достар. Мінекей, бияқ беттің топырағы шеге шығып кеткеннен кейін бияқты алмадық, міне бияқ бетті алдадыңыз. Құйған кәріпшілеріміз. Мінекей, топырақ жинаватырмыз жерді. Жолдың жағасына топырақтар анау. Жындай атысты бияққа көштік екен. Бияқтан басып отырмыз. Саман кәрбіш деген бақасы 1500 сомнан болады. Біздерді, енді сәлдәбейттен жезумен екен білмеймін, біздерді жындай. Бақасы жындай болады. Мына күзетіп бара бұрын, ел-ерін көп-көп жындай күрешкілер шыға бұрын. Башқа заказлар өтсекен, шығыра бұрын сұқыда қаласа. Біз кәріп жұмысты болдық мұнеге, құта қаласа. Саманташ деген бұл, саман кәріпеш дейді. Ата-бабаның саман кәріпеш дегені көм болады. Ұзын асына 37 санты болады. Енеге 18-18 болады. Жында қылып, сақыз беріп, станок соқтырдық.